Sister kanjani? Molweni bhujubuju. Sister sengifikile ungibizeleni. Akumnandanga wena because obviously because I spent 10 years with uJwaka uTakaxolani. 10 years. But today I sense uba ikhona into because akasafiki endlini ngexesha, akasandibambi nabantwana akabasabakhathalelanga. Zintshebe nenkeshe qha into akwazoyikhulisa. Andizoyimela loo nto leyo mna. Andizoyimela tu. Is a sign ezo bhuti, and as much as ndifuna uba positive ndithi hayi, I'm sure ukhona lo muntu oyimpithizelisayo. UJwaka emhle nje upolishwe ndim, andimpolishelanga unoompatazana mna bestrato. Ndiyazibona nje signs ne-symbol and andiceli likhulu mna, ndicela nje nindiphe itshansi yam nala njakazi. Ndazilungiselela ezam izinto zakwam. Ndicela nje nindibeke apho bakhoyo sizayibhekile. Asithi siyathola ukuthi lo muntu ke ngempela uyachita then. Bhuti ndawube ndirongo phi xa ndisithi ndizayingombi ngokumakazi? Uke wamtsholela wena. Ingenaphi ke ngoku yami? Ndingena phi mna? Ayindima ngonibizileyo na? Ezam izinto andiziboni zingena ndawo ke ngoku ezam izinto. Hayi vele yanzima ke ngoku. Ezam izinto zingena phi le nto? Ukuba uTakaxolani befuna uveza ezam izinto ngebize nina. Nto mayiyekho, mayisosiphela.